Massakkut aallakaatitassara aallarnissavara Kangermiutoqqat oqaluttuarineqarnerat. Tassa imaappoq oqaluttuarisinnaasakka angumerisakka. Tassa qulequtserpara Kangermiutoqqat. Oqaluttuaq tusaamasaq Aappilattoq assigiinngilaartumik oqaluttuarineqarsimavoq. Maanna kalaallit oqaluttuaannaqitaq Jaakuaraq Aappilattulersaarsimalluni. Uagullu meeraanitta nalaani Kangermik oqaluttuamersuaqarpoq. Immaqa oqaluttuartartunik naleqanngiusartunik, soorlu Hans Lynge ilaanni taama raatiukkut aallakaatitsisoq. Eqqaamanerlunngikkukku imaluunniit atuakkiatigut pinerpoq. Unnukkut aliikkutassaqanngeriaraangatta ilaanneeriarluta, tassami taamanikkut aliikkutassannguaqannginnami. Taava Sigismund Tobiassen Siggumoorsuaq qaaqqusaraarput, tassa taanna oqaluttuamersuaq. Ataatakkut oqaluttuariartoqqullugu qaaqqusarmassuk. Eqqaamallaqqissorujussuugamilu oqaluttuani oqaluttuareqqikkaluarpagilluunniit. Taava sukkut allannguallassimaneraa malunnarneq ajorpoq, tassa soorlumi tassa pornimut immiussimaannartut qarasaani nipilluarsimangaaramik. Nalunngikkaluarlugulu suut oqaluttuaatigigai taamaattoq tassa taava arlaannik utertuaraluarlugit qatsussassaanngillat oqaluttuallaqqissumik tassa taamaattuummata. Eqqaamallaqqinnerani tassa tamanna uppernarsaaterpiaq. Ukunanilu kalaallit oqaluttuaanni Christoph Lyngep katersugaani Aappilattoq oqaluttuarineqarsimammat Siggumuup oqaluttuaani allaatsiartumik suupinerpoq immaqa Siggumuup oqaluttuartaasiani ilitsoqqussisimanermik. Soorlu allaanerulaartut isigisarsimagakku tupiginnagassaanngilaq. Nunaqqatigut illersorniaannanngikkaluarlugit namminerli misigisarput tunngavigiinnarlugu. Inuit taakku marluk, tassa Sigismund Tobiassenikkut Jaakuararlu nalunngilluarakkit. Taakkua arlaat oqaluttuartaasiat aalajangiunnerusimassagukku uanga nammineq aalajangigassaraara ilisarisimanninnera tunngavigalugu. Kangermiutoqqanillu oqaluttualeruma sooq taama oqartunga suli erseqqinnerulissaaq tassa Siggumut tikikkukku. Tassa uagut Siggumoorsuarmik taasarparput angussuuma pingaartoq. Soorunami Kangermiutoqqanik oqaluttuassaguma angumerisaannakka oqaluttuarisussaavakka, tassa ilitsoqqussakka. Ungasissorsuunngikkaluaqisorlu taamaattoq isumaqartuaannarpunga alutornartuusinnaasoq, tassami ukiut ualukasinngormata. Ukiut 60-it imaluunniit 50-it imaluunniit 50-it sinnerlugit ilitsorinera naapertorlugu tamakku nalunngisakka massakkut aallakaatinnialissaakkit. Sinerissami nunap imavimmut sassasinnerata qanoq issusia apeqqutaasarunarpoq qaannat issiffarissusiannut, imaappoq qajaqqissusiannut. Soorlu ilaanni Salomon Tobiassen, tassa Siggumuup taassuma nukaata, nuuliarluni aallariartuleraluarluni qaannani kissumiarlugu, tassa qaannani aqqullugu, imaappoq qaannani aqqunniarlugu, uagut taasarparput kissumiarlugu. Aqqunniarlugu maalluni saamimminik nissuni talerperleq qaannaminik kaallugu aqqunaasarsimammagamiuk taamalu napparsimavimmi uninngasariaqalersimalluni sivisulaangaatsiarsuarmik. Angerlarami qaannamut kingumut ikeqqilluni soorlu ikeqqikkaluarluni soorlu nangiangajalluni tikissimalerami oqartussaagiga: Imaq suli nunatut ilillugu angallaviginnginnakku. Nalunanngilaq qaannami sapiannguarani issiavataartarsimasoq. Nunaqarfinni allani qajartornilersaartut tusartarpagut qanoq sapiitsigisut, pingaartumik immaqa Kujataamiut. Uangali nalinni Kangermiut qajartornilersaartillugit tusarsimanngisaannarpakka naak ilisimagaluarlugu anorlersorujussuarmik qajartuumasut. Aammalu Kangeq Sarfartoorsuugami arlaanni anorlerujussuanngikkaluarluniluunniit qanoq mallernertutigisoq nalunnginnakku. Ataaserli ilisimaannarpara. Anorlersumik piaaralutik qajartorumanngilluinnarmata. Tassa imaanngikkaluarpoq, immaqa imaannerunngikkaluarpoq sapilissaamik. Kisianni isumaaluttussat eqqarsaatiginerusannguatsiarpaat. Ilaannimi angaga qajartorluni unnukkut taarsissuttoormani taama isumaalutsitsisoq nuliata isumaalugigaa. Taava tusarnaarakku tikillunilu unnukkut taarsisimalersoq kalilluni tikissimalluni isumaalulermat nuliani oqarfigaa isumaalugissanngilarma. Kangermi qajartupiloornartorujussuuvoq, soorlu oqareersunga sarfartunermit tinimukalersillugu avannersillugulu avaterput takanna avalikasitta avataa peqqarunnaarluni sarfaq paartuarlugu maliallertarmat qaapalaannguani imaannaq aniguassaanngitsumik. Ilaanni qaalukarujukasiillunga tasamunga avalikasigut qaarajuttoorsoq alanngoqquallannguarlugu anillaakkama avannaaluttoq imanna anorlingaanngivilluni. Avannaq taama mikitigisoq suunngivissoq. Kisianni tinimut nakertequttorsimasoq. Taava anillakaateriallarmat tupinnakasiguna. Mallit angissusii. Taava arlaqanngitsunnguani igillungalu tunummut kaassalisaapiloorlunga anillaaffikkut iseriartuinnarsimavunga. Sunaaffa taamanikkut ataatap Pallilius illukasip tikimmat aperisimagaa takunnginneraanga. Oqarsimammallu anillakaattunga. Taava assorujussuaq isumaalutsassimasoq tikikkamalu oqarfigaanga: Qeqertarsuup Noah taamaasilluni qaavalagaangat ilittut ittunnguanit anillakaaffissaanngilaq. Aapilattumillu oqaluttuaq tikikkaanni takusariaqarpoq Kangeq nunaqarfitoqavissuusimasoq. Ippassaaminngua Kangermut inniarlunga Apulooqaq taanna atorfissaaleqinngitsorujussuaq. Apulutup piasini taanna tamanna atorfeqartoq. Isersimallugu eqqartormagu Aapilattup Kangeq tusaamallugu takornarniarmagu. Inusungarlugulu Kangerup kuateralannguani ukiivissimammat. Jaakuaqqap ikaarissani nunassitikkaa. Siggumuup eqqaamanerlunngikkukkit qaqqaliamiitikkaa. Ukiullarmat sikoqimmallu Aapilattoq Kangerlussuarnut pulaqattarsimagaluarpoq Ameralimmut Qussummullu. Oqaatigineqarlunilu sumilli ukiivinnguarsinani inussinanilu. Aatsaat Avannartik sikuk ikaarfigalugu inussilerataaqqaaq itiversuakkut qaqeriarluni, tassa Kangerup kuataatungaatigut kangerlersimanikkut avannamut nappulluni Iilataqqa, tassa Iilatasia, siumorlugu imertarfissuaq siumormagu, aqqusernalu atuarlugu illoqarfik ulakkarsimammagu, sila taamani Aapilattuulluni annakkuminarsimaq, tassami perlimuuleramik. Kangerup Kangerlussua Aapilattup nunaqarfissinngimmagu imaluunniit Kangerlussui. Nalunanngilaq taamani Kangeq ilumut nunaqarfitoqarsuusimasoq, eqqaa Kangerlussuaq sikualuallarmat immaqa taamanikkut imaq Imakissartup angumannginneruallarmagu. Kangeq naamerluinnaq sikusimanngilluinnarpoq tassami sarfartunermit. Aapilattup tassunga pigami takulerpaa Kangeq qanoq piniagassaqartigisoq, soorlu ussatinngorsimasoq, angujumasut angusut, appakkumasut appattut. Uagut aasiit ingasanniutigiinnarlugu oqartarpugut angujumasut angujumasut, appakkumasut appakkumasut. Tassa Kangersuarput, tassa uagut Kangerput, qangali taamaassimavoq. Aappilattoq tusaamalerami kangeq appatoorsuaq piniagassalissuaq akunnassiveqanngitsoq taava kanngiarluni aallarsimavoq, suminngaanneersimaaqinerpoq, taama sivisutigisumik ornissimagamiuk ukiassalerluni nuna qerisalermat illuliuinnarsimammat. Kangeq taamaappoq, qangali taamaassimavoq. Ataatamalu kangerup piniagassaqarsinnaassusia pillugu oqaasia aalajangiunnikuuara, ilaanni nunaqarfinni pillugu oqaqimmat. Tupinnannginnerarlugu kangeq piniagassalissuummat kangerlorujussuit amerallu kangersornullu anigguat piniagassaqassappat. Kangerlorujussuit taakku nalunanngimmat piniagassarpassuit iserfigisassagaat. Soorlu aatsaat silasileriga sooq kangeq taama piniagassaqarluinnartigisinnaasoq. Taamaattumik kangeq kalaallit tikeqqaarmannili imaanilu piniarneq kalaallit sungiulluariartulermassuk tupinnanngilaq nunaqarfissatut qinerneqarsimammat piniagassarpassuaqarnera pillugu. Akornutiginagu malissuartarnera pingaarnerutilluguli inuussutissat naammattut kangerup imaani pineqarsinnaammata. Taama malissuaqartarnerata nunaqarfimmiut sungiusarsimavai immap malissuinut saperuttaatsuunngorsarlugit sungiusartittuarlugit napaniassagunik sungiusartittuarlugit sapiitsorsuanngortillugit. Taamaattumik sapiitsukasinngoraluarlutik ilaatigut qajartorujussuartarnitik immikkut oqalualaarutigineq ajorpaat sungiusimaannaramikkik allat qajartoqatitik tupiginavianngimmatigik asserluinnaannik qajartuataartaramik allat oqalualaakkaluarunikkik. Taamaattumik qajartornersaarnersuarnik kangermiut oqalualaaqarneq ajorput. Ataasiavillugu ataata oqatsiartoq tusaavara oqalualaatsiarmat avannilersoq Ikkarlup timaani Piittalu anguigartuillutik Piitta naalimmat toqusaramikku naalittaa. Aleq ataavaallugu toqusaanissaq eqqartorlugu oqarmat ila taamani qajartorsimaqaagut. Imaanngilaq malinni nakuniarlutik. Taamali malissuartigisut toqusaanertik quiagalugu. Quiasulluni oqaannarmat taamani qajartorsimaqaagut soorluli soqutiginngornagu. Tassa kangerup piniartortani naammattumik perorsassimavai sapiitsorsuanngorlugit. Tamatumalu ilassaraa ukiumi februariugunartoq nigersuallarmat persorsuarmik qeqertagut ersiunnaarsillugit taamanilu sapaatiusoq. Aammalu taamani eqqaamavara nuliaasoq uini aallarsimanngitsoq sapaammi oqarfigimmagu sapaammi aallarniartartunut tamanna Guutip pillaatigigaa. Tassa qajartortoqarmat taama anorersuartigisumi qularlunilu tikittoqarnissaanit. Uiata pingaarnani akimmagu taama nakimaatsigisumik oqartariaqannginnerarlugu. Taama eqqartuussineq inuinnaalluni taamatut isigisariaqanngimmat. Naluara soorunami tamatuma kingunissaa qanoq ikkumaartoq. Taamanilu anorersuallarmat avalitsinnik nunanik ersissutannguerulluni qajartortut qanittutsinni pingasuupput. Ataaseq samungarsuaq sioraaliarsimasoq issiaannartoq qammavinnut avallannut aataarsuarniaq samanersuaq qeqertat avalliit qapillugit. Qaammatinni tamakkunani soorlu februaarikkunni aataarsuit avalattaramik tamakkorniassagaanni kisianniuna avalatserujussuarluni. Tassalu taamani nigersuallarmat piniartoq qajarsuaq kangermiuissuaq samungarujussuartillugu anorersualerpoq. Qajaa amitsuaraakasik imaanut ilillugulu makitani sapersoq amigaarami silinnerulaartumik qaannamut ikisinnaanngitsoq. Issiaannartoq imaappoq kingusaqattaarnermik sungiusarsimanngitsoq issiaannartunik taasaratsigit. Kisianni qajarsuaq kingusussaanngitsuusaartoq. Tassa Aantaliarsi piniartorsuaq pigajuttoq nunaqarfinni allani nakuarsuarni taaneqartartut ilarsuat. Taamanilu anorersuarnerani qajartortut pingajuat Taanna tikinnissaanik ilimagineqannginnerpaaq. Ilai qajartoqatai maani Qeqertaq akornanni qajartortut. Killu taanna tikinnissaanik ilimagineqannginnerpaaq siulliulluni taama anorersuartigisut suli tikikkatannguarpoq anorersuaq taamatut sukangatigisoq. Avataani anorersuup tikeqqaarmani oqaluttuaraa puuqattani tassa patroninut puuni puuliannguaq allunaamik pituutalik qungatsiminut naasisimallugu taamaattaramimmi ujamigalugu anorersuup tikimmani taanna puuqattannguani anorersuup tingillugu kaavitissimammagu qungatsimini. Kaavinnerminilu pituutaa allunaaq kittorarsimasoq aatsaallu tassa taanna kittorami tingilluni. Tassalu saneqqiartussaallugu tunummut. Soorunami talerpini taama soorunami ikersinnaveersaaginnarlugu talini imaanut mangusimaannaq tunummukarsimagit kitsissut toqqarniassallugit. Naammattoorlugit kitsissut pullavigisimavai angugamigillu akornisigut kanguarteriarluni kangi assuaninngaanniit ikaarfigisukasiusimavaa persorersuup malissuullu ataani. Soorluluunniimmi atorsarussiiguniuk kitsissunik pulareerami kisianni avataani anorersuarsioreerluni kangerup ikera taanna merserisimanngimmat. Pulammaffigileramiuk kangerup ikeraannguaq taanna kangerlunnguarput tunummut anorisaariarlugu taama oqarnerpoq. Tassa piterariannguarit. Tassa issiaannartup anorersuarsiornera taanna eqqartorpara qaarsuaqalersimagaluarmat kangerup piniartuini. Taamanilu anorersuarnerani qajartoqataasut anorersuaq inoriarmat aatsaat tikipput. Tassalu ilannguatik isumaaloqisut kingumut tikeqqillugit. Taamaappoq kangeqqi. Ilaanni uisakajaartitsisarluni tassanngaannaq anorersualillaraangami. Kisianni soorunami anorersuartuaannanngeqisoq nalunngingaaratsigu silagissuaq atorsaanersuaq uagut qaalukakasiilluta pinialuffigisarparput appannialulluta allanillu taamaattunik. Kammiulersaarutissara tamakkuninnga aallaqqaaserniaruk pissutigaara kangeq qangarsuarli piniarfitoqaallunilu nunaqarfitoqarsuusimasoq ippissuup issussusiata sunillu nassaasaqartuassusiata nalunaarmagu itsavissuarli Kalaallit Nunagileqqaarmannili nunaqarfitoqarsuusimasoq sulimi nassaassaasarmata pisoqarujussuit. Soorlu tamatumunnga uppernarsaataalluni oqaluttuarineqartoq aappilattoq Kangerlussuit marlorujussuit pulagaluaramigit nunaqarfinnguarsinaniluunniit inunnguarsinngitsoq kangerli kiserluinnarmi inoqartoq. Oqalualaarutit allat tigulaassagaanni soorlu Ansiit unnukkorsiutai ikiili kangermiuuneqarsimasoq qimataalu kiserliortut isumaqarnassagaluarpoq kangeq inoqarluassaanngitsoq. Kisianni kangerpiaanni eqqarsaatiginagu eqqaani illukorpassuit Kangaatsiaq, Illorpaat, Sallia, Utoqqatserfik, aammalu illorpassuit, Illorpaat. Tamakku eqqaalerlugit inulerujussuusimassaaq illukut amerlassusiat eqqaassagaanni kitsissunilu illukorpassuaqarmat. Soorluttaaq Ansiit unnukkorsiutaani taatsiagarput ikiilik kisimiissorinaraluaq qitornamik kiserluinnaasa qimannissaat ingasappallaassasorinarmat ilimanarpoq nunaqqateqaraluaramik kisianni qimassimagaat, nunaqqateqaramik kisianni qimassimagaat. Hans Egedep nunalikkami illuerunnernullu pilluni nunakkut kalaallinut pulaartarnerit ilimanarluinnarput kalaallinut kangermiunuttaaq pulaartassasut illorpammiunulluunniit tassa kangerup illuerunnerillu akornanni illorpassuit nunaqarfissaqqilluinnartut tassaniimmata. Nunaqarfiillu tamatigut imilimmik illoqarfiusarmata, imilissiortarmata, Kangerup sissarissusia Kangerlunnguaq qinnguaq imerilluinnartoq qangali ilimanartooq illoqarfitoqarsuusasoq. Eqqartugassarpassuit tamakku qaangiinnarallarlugit piniartut angumerisakka soorunami ilaanikuugaluaqalugit eqqartulaarniassavakka attoqillatsiaannarlugit, soorlu Knud Rasmussen taama oqarnikuusoq attoqillatsiaannarlugit. Ja, kiminngaanniit aallartissanerpunga. Kiminngaanniit aallartikkaluaruma soqutiginngilara Kangermiuunerat ilisimaannarlugu, tassalu eqqartugassama ilaminiinnaat taagussavakka, soorlu eqqaaqqaarallarlara Siimu Kangermiu ajoqiusimasoq, taassumalu erneri Aantuuaqqap kusarriakkut, Siimu Kangermiup erneri tassa uanga siulikka, taakkulu eqqartornerumaarpagut kingorna. Taakku taatsiariarlugit tulliullugit taalaariarlakka Tuppiarsip erneri. Taakkumi Kangermiuupput, Kangermik malunnaatillit sunniuteqarluarsimaqisut, Kangermiunut soorlu ilagiinni sulisuunermut naalakkersuinerullu tungaatigut. Meeraanitta nalaani anaanakkut oqalualaarisarpaat, taamani Nansen Sermersuakkut itivillarami aqqutissaminik inortuilluni tassa Europamut Nuummi ukiiginnarsimammat Nuullu asimivoqarfiinut angalaartarsimalluni ilisarilersimagai atuakkiaasigut kingorna atuallatsiartarnerisigut nalunarunnaarpoq, kalaallinut akuliulluarsimasoq allammat illuini sinittarluni inuusiilu periaasiilu peqatigilerlugit nerisaasiguttaaq peqatigalugit angalaqatigalugit qaannakkut nunakkullu. Anaanallu eqqartortarpai taakkarsornagit kisianni eqqartorlugit Tuppiarsikkunni, Tuppiarsikkut Nansenilu pakassummittorsuit natermi ingillutik unammillutik pakassummittut soorlu qanga kalaalitoqqat unammisarallaramik pisarsimasut. Tamannali Hansenip atuakkiamini taanngilluinnarsimagaa takuara. Nansenip pakassummitaa Tuppiarsi ukua taatsiariikkama Siggumuukkut, Jaakukkut, Kaitsiakkut, ilaasalu angussuat, sakiatsiakasiata Siipaap uagut anaanatta angutaata eqqartorsimammigaa Tuppiarsilu aavarlutik angisoorsuaq nikussisimagaa orlugasuartiinnarlugu, tassa qulaateqqajarlugu nukillaartiinnaraluarlugu nikussisaa. Pissaasorsuup tikillugulu tikikkaannilu nikuillartoq nassussuisigut tigusimagaa, taassuma sakiatsiakasiata aatatta tupigisimagaa ningaarsuarmi periataallaqqissusia nikuillartoq savini amupallallugu qaratserfeqarlugu kapisimammagu qerattaallagiinnarlugu. Soorunami nersutit taassuma nukingini ilisimannittut illuinnaannik uninngatitsinissap imaannaanngissusia misigisimassavaat. Kaitsiap utoqqarmik pisartakkatta atuaalliutini ilanngussarisartagaasigut qaqummi malersortarnerup qanoq issusianik atuareersimasup nalussanngilaa Tuppiarsi imaannaq pisassaanngitsoq tallimigut. Qaqutigut tamaana taaguilaarallarta. Kaitsiat utoqqarmut ukiuni kingullerni taasartagarput. Utoqqarmut naleqqut tassaanngitsumik pileritoorsuaq. Noorliit ajoqersuisuisa atugassaqqigalugu naalagiartissanngortissimasaat inuusuttunnguunerminilli piniartuarnermik aallarnersimasoq ilisarisimalluarpaa angutaasoq qarsupittuunani silalissuaq isumatoorlu inoqatiminillu tatiginnittoq. Inuusuttunnguunerminilli piniartutoqaagami pisarpassualik qoortuumillu aallaariallaqqissorsuaq. Inoqatiminni tatiginninnera taava tamanna imaalillugu paasigakku. Inuusuttuarakasinngorlunga ilaanni isersimallunga pallungasoq, tassa usinngasoq, ualikkut unnulersukkut qoortuunik passuterujooraa, qoortuumik nalunaaqutaa Noorleq sanarujooraa. Pilerpaanga: Siimut, qoortuumik nakissusia misillaarallaak. Pinasaarnanga ooqattaasaleriarlunga misilippara. Ooqattaareerakku iserlunga oqarfigaara aqerlorasumututtoq. Tusaramiuk naammagaa. upperaa nammineq aallaariassaguni aqerluni sumut tukkumaartoq. Tusarlugu quianassagaluarpoq kisianni Kaistiap tatiginninnera taamaappoq. Piniartutoqarsuugami piniakkani ilanngartuaannarpaa soorlu nammineq taama oqartoq. Nammineq oqartarpoq pingajortorsuunngikkaluarluni piniartuunini sivisunermit pisani amerlasuujusut. Ilami ukiut kingulliit utoqqanngornermini suli piniartup sakkukuttuarmagit kalaallit piniutaat pingaartittuarlugit tamannarpiaq nersornaatisissutigaa. Ilaanni oqalualaartillugu tusarnaarlugu nuanneqqissaartarpoq eqqumiitsunik naapitaqartarsimammat. Soorlu ilaanni aataaq sunaaffa qiningasoq tikiseraluarlugu paasigamiuk saanniartoq assumut kajaaraluarlugu tungiminut aallarsaannaqimmat uteriartorluni kingumut kaasalilluni sukkatseruttorluni avat uanngaanniit soriallartoq. Seqqorsuaq kisimi sunaaffa kingumut kaasalinermini aallangaarami kinguni qappisillugu avattani nillikaallugu sanerarmiumini kapillaraaqaarlugu. Tassalu imaappoq aataaq imminik saassussiniaq inorsartillugu kingumukajaarluni kaasalinermigut. Kaitsiaat imminut nikanartinnermigut eqqumiitsunik marlunnittaaq nalaarsinermigut oqaluttuai imaapput. Ilaanni naakkiartassani suli angumalernagu aqqajalermat unaarsiinnarsimallugu, nungusorlu naakkiarsimallugu, nunguinnaanik unaani tuttorlu avattani pissigalugu, unaanilu unittoq malittaqqutiinnarlugu avataa aallarpoq. Tassa imaappoq naakkiarnerata avataa nusukkaa igisarneralu sakkortungaarami naalittoq avatakasik taputaralugu aallarukkaa. Aamma eqqumiitsumik naalinninneq eqqartorpaa imaattoq. Kangerup saannguani Ikkarlunnguup timaanut pillunilu takulersimagaat kujatiminni allattooq ataasiaannariarluni nuerujussuariarluni morsuttartoq. Taamaattoq takoriaramiuk naleqqersoriarlugu naammattoornialerpaa. Naammattoorunnalermani maangaannaq unaarsippoq. Unaarseruttortoq arlimik angumasaagut aasii ataasiarluni nuerataartoq taamaallaat naalikkamiuk. Kaitsiaat piniarnerup tungaanut taasassaqaraluaqisoq allamut sangutiinnarniarallartigu. Kaitsiaq utoqqaq ilagiinni sulisuissuuvoq oqaluffiup tungaagut, tassa oqaluussisartuugami aammalumi tassa atuartitsisuusarluni. Misigisartoorsuugami Biibililu soqutigeqalugulu ilisimaqigamiuk taamani silaqarnerugaanni naalagiartitsiillugu tusarnaagassaqqittarsimagaluaqaaq. Meeraanittali nalaani tamakku nalisiorneq ajoratsigik annerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilara. Taamaallaat 1934-35 missaani Nukarsuata Salomon Tobiassenip ajoqiulereersunga allaffigaanga eqqartuikujulluni angajorsuani ilanngullugu taagamiuk oqarluni utoqqarsuanngoraluarluni suli torrallaasartorsuusoq. Eqqarsartaatsit itisuut Kaitsiap pigigamigit. Tulliullugu taalaarlaa Siggumut Tobiassen Siggumoorsuarmi taasagarput. Angut taanna aammattaaq angutaavoq qaqutigoortumik piginnaassusilik nipillillu tungaanut kakkattoq. Meerikasigallarama ataata agiaqartoq ilitsorigama agiaa ilaanni pinnguarujunniartaraluarpara agissalli qungasiusaa inorlugu mikinermit. Taamaammat ataata assassullaqqissuugami agissiorpaanga sikaappuuannik, taamani sikaappuui hunnorunnik imallit illerfiusangaatsiannguummata qisunnguamik qungasiusaliinnariarlugu ualussianik tapertalerisiterlugit noqartiliussuuteriannguaramigit tagiusiorlunilu taamani arnat inuusuttut nujartunersiuusariarlugit Kattaliip kingorna ajoqiunerup Peter Lundip nuliariligaata nujai tiliaminut meqqortaliuteriannguaramigit agissiannguaq nippaqatannguarpoq. Ataatalu agissarissorsuartut naatsorsuutassaanngikkaluarluni nipilersuutit soqutigisariaqagamigit Nipiliutinnguani taanna asiginnarnagu ilaanni ikinngussuani siggumoorsuaq qaaqqullugu agiarsuataartittarpaa. Taassuma agissiaakasimminik. Soorlulumi oqareersunga siggumoorsuaq nipilersullaqqissuusoq. Asulumi agissarilluinnartorsuugilluni. Siggumuut agiariarluni isertorlu taannaqa isaalinnguassapput tusariat, quiakkiat. Agissiannguup taassuma kinguneraa erinnanngitsumik unnuttorlu siggumut uagutsinnut isertorlu isaalinnguassapput tusariat. Taamanimi raatioqanngivippoq. Tassami taamani sumi aliikkuttassannguamik tusagassaqannginnami. Siggumuullu agiartillugu agissamik tagiartuinermi taama kusanartigisumik takunngisaannarpunga. Uangalu meeraaninni agissamik sungiussereernikuugama allaat nalliuttorsuarnik isaatitsinermi pattagissamik agissamik inngiuisarlunga. Suli meerakasiullunga pissutaasut ilagaat siggumoorsuup agissap tagiartuineragut ilinniarfigigakku noqartip patinnerat tagiutip qaqugu tagiarnissaanut akunnattornaveersillugu. Tussiutit qitigissallu atortillugit tagiartuineq qanoq issasoq siggumuup tamaasa nalorninngilluinnarmagit maanna ullutsinni suussagaluaqinerpoq. Ilaanni Nuup oqaluffissuani, tassami taamani oqaluffissuartut isigisaratsigu oqaluffilorujussuummat siggumuut naalagiareernilu kingorna pattassinnaassutini takutinniaannarunarnagu taava pattagiarsuaq misilikkumallersimavaa. Namminerlu qangali taamani, naak taamani piniartuni pattagiartaarneq sapernartorsuugallarmat angussua Tuppiarsi piniartorsuugami pattagiartaarsimavoq, qitornarsuisalu nipilik qaqutigoortoq taanna tupigusuutigiinnarnagu sungiusarsimavaat pingaartumik siggumoortaata isigiinnarsimanagu. Taamaammat sungiussimavaa uagorujutsinnik angumasassaanngitsumik. Taamaattumik ajoqiitissat siggumuup pattannissaa alapernaalersimavaat qanormi issasoq. Siggumuup pattagiarsuarmi ingilluni patippaa suna nuutinnguassaa unaluunniit orraataannguarluni. Nuuserluni nuuteqarnanilu assigiimmik pattattarami erinaq nalunngikkuniuk naammagalugu. Ajoqiitissat organistimit ilinniarsimanngitsumik ima kakkatsigisumik tusarnaaleramik tupigusuuttuatsianngorsimapput. Tassa siggumuut taamaappoq. Sannaaqqigamilu allat imminit sannarlunnerussusiat ilimaginngilaa sannarlunnerusasut. Isumaqarluni allat tamarmik immisut sannaritsigisasut. Ilaanni meerakasiullunga alussaasiorujussuullunga. Taamanimi kangermat alussaatit atorfissaqanngimmata neri kisimi nerisassaammat. Tassa kisimi savik. Sanarujuttara ilulleqqinnut sapilerakku pikkorlullunga. Siggumuup tigullugu nangillugulu oqarfigimmanga: Suli uani sannarlunnerugavit. Oqaasia taanna soqutaanngitsuusaaraluartoq isumaqarpoq tatiginnermik angisuumik uani namminerminit sannarinnerulerumaartunga. Nukappiaakasiulluta ilaanni sissami saarfaarsuit, serfarsuit allorartut timaanni qamarujoorlugit pikiarsiisarpugut aallaasikasitsinnik uagut aallaaseqartugut. Ilaanni taama pikiarsiiniakasillunga qajaq tunummukarpoq, sunaaffa siggumuut. Ungasiunnaartoq serfarsuaq aarimmi pikiaqaaq issutassara. Umikasikkakku taama qannguinnarsuuvoq. Issukkinilu taama ineqaraluanngilaq allorami. Muloortoq tassami avatingaatsianni toqunngamik nillikarpoq. Siggumuup naammattooramiuk tigullugu uannukaappaa. Unnuup ilaa taakkununnga pulaarlunga pulaariattuugakkimmi isersimalerlunga ullumiimmat pisimasoq eqqaamalersimallugu oqaluttualerpoq: Ullumi Siumuup serfarsuaq issukkamiuk. Taama qaaniikkaluanngilaq. Taama muloortoq avataatigut nillikarami ulamerilluinnarpoq. Oqaluttuallammaap oqaaserillagu nassuserigaa. Aallakaatereerparput Kangermiutoqqat immikkoortoq siulleq.